kunayaka moto ku parliament chigawo chakummawa ku mpakana nokuza fairpoint na kuti speaker wa nyumba ya malamulo a Samia Suleiman kupsa mtima ndi kuzatulutsa mmodzi mwa aphungu a nyumba ya malamulo kuchokatu kunkhotakota Central Constituency amene ndi a Sylvester Ayuba James enatu kumazafikapo mafunsa kuti kodi chinachitika ndi chani kuti mpakanano achite kutulutsidwa phungu kumeneko ayendetho makosana. Nkhani imene inavuta kwambiri kumeneko ndiyokhuzana ndi bill ijayotu ya CDF pachambiriri usati abwino kuti nkhani yokhuza ndi bill ya CDF inabwezedwa kwa mtsogoleri wa dziko kutiso ayikambirane kumeneko ndi kusamvana kunabwera kwa nkhani imeneyo kuzapezeka ndi mpakanano speaker wa nyumba ya malamulo kupsa mtima kwatulutsa a Sylvester Ayuba James ku parliament. Tatende ngonerako mmene zinalire kumeneko kenako tipiteni nkhani ndi cholinga kuti muitsate bwinobwino. Point of order. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Honorable Nkhotakota Central, I'm invoking 105 on you for switching on the mic without the permission of the Speaker. Sergeant at Arms. Honorable Nkhotakota Central, in 2 minutes, if you don't leave, I'll add another 2 days on you.
chabwino taona komanso tamva amene zinakhalira pamenepo nkhani ndionena kuti inalitu nkhani azokambirana nkhani yokhuzana ndi bilu imene inabwezedwa kwa mtsogoleri wa dziko. Bilu ija ya 5 biliyoni ya CDF paja anayibweza kuti no ayikambirana phungu a nyumba ya malamulo kumeneko ndi zinali ngati kuti kunali kusamvezesana bwinobwino pakati pa phungu aliyense amafuna ayankhulepo ndi munthu ameneyo paja ku parliament amatengerano kuwuzidwa ndi spika wa nyumba ya malamulo kupasidwa nthawi yoti phungu ameneyo ayankhule ndi zikuoneka kuti a Sylvester Ayuba James anadikira ndi kamaona ngati kuti nthawi yawo ikuchedwa kuti ayankhulepo pa nkhani yokhuzana ndi bilu imeneyi anapeza zoti iwo anayasa maiki awo kuyambano kuyankhula nthawi yoti ayankhule asanapasidwe ndi zimenezi zinapangisa zoti spika wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman apye mtima kwambiri kuti iwo aphwanya malamulo potengerano ndi standing order number 105. Nawo posatira zimenezi a spika wa nyumba ya malamulo anawuzatu a Sylvester Ayuba James kuti atuluke ku parliament kumeneko potenga kuti aphwanya malamulo zili ngati kuti aderera spika wa nyumba ya malamulo nanga sinda amene amapereka nthawi kuti phungu ameneyo ayankhule. Posatira pamenepo tinaona kuti a Sylvester Ayuba James ndakuti anapakira ulendo kutulukato mu parliament kusiya zokambirana zimenezo ndeno zikuona kuti noti zinawakhuza a Richard Chimondo Banda amene soto ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchoka ku Dowa East ndi amenewo ndi ameneno anakambirana ndi a spika wa nyumba ya malamulo a Samia Suleiman kuwapempha kuti ayi ndithu atamuchitira chifundo Sylvester Ayuba James kuti abwerere. Izo zitakatu zinachitika chifukwa chonena kuti panali ngati chaos choncho kusamvana choncho kuti aliyense amafuna ayankhulepo polengera kuti nkhani yokhuza ndi bilu ya CDF ndi utentha kwambiri paja phungu m'maso awo ali pamenepopo ndi a Chimondo Banda anapitiriza kufotokozera kunazona kuti zino ngati zimene zimatha kuchitika makamaka pakha chaos ngati amenewa. Kono munthu ayambirira ndi kuti a Samia Suleiman ananena zona kuti zimenezo anachitira dala kuti nyumbayo itengerepo phunziro kuti anthu akamaphwanya malamulo ndikuti malamulo akuyenera kuti azigwira ntchito. Komano pali communication kunena zona kuti a spikawo anabweza ganizo limene anachita kuti no a Sylvester Ayuba James atuluke nyumbamo asiye zokambirana za phungu zimenezo ndipo anali atatuluka kale ku parliament anawuza aphungu ena kuti apite akabweze abwererenso kuti apitirize zokambirana kumeneko. Ayi menemo nkhani zake nimene zikuyendera. Of course titha kunena zoti a Sylvester Ayuba James ni munthu mmodzi kapena kuti ndi phungu mmodzi amene amayankhula kwambiri ku parliament komano nthawi zambiri akamayankhula amaoneka kuti amayima pa mafacts amakhala akuyankhula chilungamo ndi phungu amene samatengera za chipani kachani amaoneka ndithu kuti amakhala akuyimira Malawi. Titha kunena zoti ni munthu mmodzi mwa phungu amene ali ofunikira kwambiri ku parliament chifukwaso ngati opposition ikukoma kumene ku parliament amene akumaphusha kwambiri mmodzi mwa iwo ndi kuti ndi amene wa Sylvester Ayuba James. Chisanzo chabwino ni nkhani yokhuzana ndi za nefi paja recently abungwe la nefi amazakamba zona kuti katundu wina wake anapanga expire ndi kuti alina fertilizer zipangizo zokhuzana ndi ulimi wa nthiti za irrigation zimenezo amazakamba za mbewu chani zinthu zambiri ambiri tikupeta nkhani yake tinayitsata bwino tinazaipanganso publish. So ziganizo zimene amapanga a Sylvester Ayuba James paja ndi kuti ndi wapampando wa komiti imene imang'anira nthambi za boma kumene ku parliament amapereka mfundo za nzeru kwambiri andi akamafuna kuwaza samatengeranso kuti uyu ndi wachipani chimene ndimachokera kacha MCP kaya ndi wakuboma amawaza chilungamo chifukwa ngati apapa amachita kuyankhula zonena kuti anthambi imene ya nefi akuluakulu amene aliko nthawi imene mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party ndi amene ananonganso kwambiri chuma cha dziko la Malawi andi amakhala akupereka ma recommendations kuti kumeneko asinthe ndondomeko yonena kuti bungwe limene la nefi lizikhala mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna ku OPC kumeneko. Mlamake amapanga suggest kuti ofesi imeneyi ndi kuti izipanga ripoti ku nduna ya zachuma ofesi ya nduna ya zachuma kumazafunsa kuti nchifukwa chani amabwera ndi suggestion imeneyo kuti ofesi ya nefi isiye kupanga ripoti ku ofesi ya president komanso cabinet ku OPC chifukwa chonena kuti andale akuti amapeza advantage kumene koko kumapangano manipulate kumapanga misuse office imene ya nefi ngati imene timaonera kuti ngongole mene amachitira nthawi imene ja achipani cha Malawi Congress Party kumakhala kumangogawana
ndalama za boma. So Sylvester Bajamusana kuti zimenezo sizikuyenera kumachitika. Imene misonkho ya Malawi of which ndonena kuti pakuyenera zoti pazikhala kuilondoloza bwinobwino ndi ofesi imeneyo izipanga ripoti ku ofesi ya nduna ya zachuma. Imene monkhani zake nimene zikuyendera situzati muni maganizo pankani imene ngati maganizo amene alipo mutofotoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sebwera panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mana News 18 nje kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi zitakufikirani musavuta.